Ауаҩы игәалаҟара бзиа, ихьаа, еиуеиԥшым аҭоурыхтә хҭысқәа, аԥсабара аԥшӡара уҳәа афотосахьақәа ирныԥшуа рацәоуп. Афотоеицлабра «Абхазиа в фокусе» аиҿкааҩцәа уажәы еиҳа зҿлымҳа рарҭоит афотожурналистика. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны алахәылацәа ирылаҳәо аноминациақәа иреиуоуп: ажәабжьқәа, абжьааԥнытәи аԥсҭазаара, иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара, ҳаамҭазтәи ауаҩы ипортрет. На первом конкурсе было много замечательных фотографий, но очень мало представлено репортажных, вообще практически не было новостных фотографий. Поэтому мы решили целиком посвятить второй конкурс жанру фотожурналистики. Нам кажется, что это будет очень интересно. Конкурс проходил и проходит в рамках отдела молодёжи и спорта администрации Очамчирского района. Наш конкурс поддержал благотворительный фонд «Амшра». «Абхазиа в фокусе» ҩынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Актәи аконкурс иалахәын 80-ҩык инарзынаԥшуа алахәылацәа. Афотоеицлабра аихшьаалақәа ҟаҵан жьҭаарамзазы. Уаҟа рыхьӡқәа ҳәан зҭыхымҭақәа алкааз гәыԥҩык аконкурс алахәылацәа. Дара дыруаӡәкуп нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҭҵаарадырратә усзуҩ Саида Ҳаџьым. Лара иаҳзеиҭалҳәеит ҳаицлабрахь иналышьҭыз афотосахьа аҭоурых. Иара иалкаахаз аусумҭа ахаҭа, нас иахьалкаахаз аноминациа «Национальный колорит» ҳәа иҟоу, нас ҳмилаҭ цәа, ҳмилаҭ хаҿра азныԥшуа аҭыхымҭақәа еидызкылоз агәыԥ, уи асахьа ахаҭа ҟаҵан Ҷлоу ақыҭа, иаҳхысыз ашықәсазы, декабрь мзазы, Џьапуаа рҭаацәараҿы. Иара асахьаҿы иаҳбогьы аԥшәма иоуп, иашҭа игәара дықәԥшуа, иҩны абарҵа дахьықәгылоу. Сгәаанагарала, аԥсуа илакҭа, абри крызбахьоу ауаҩы, крызбахьоу, крызхызгахьоу аԥсуа иԥшышьа, илакҭа, иҭеиҭԥш, нас иҽеилаҳәашьа, насгьы абри ҳара иаҳтәу акы ыҟами, нас ҳмилаҭцәа иатәу аԥшра асахьа, убри зегьы еидкылахеит ҳәа сгәы иаанагоит убри аҭыхымҭаҿы, убри азоуп егьзалкаахаз. Аицлабра аԥҟарақәа рыла афотоқәа Аԥсны иҭыхзароуп, рхаҭабзиара ҳаракызароуп, адыргақәа рымамзароуп, насгьы аусумҭа ҵакыс иаанарԥшуа азгәаҭазароуп. Афотоҭыхымҭақәа асоциалтә ҳақәа рҿы аконкурс иатәу адаҟьақәа рыҟны иркьыԥхьлоит. Анаҩс ажиури аусумҭақәа алырхуеит. Уи аилазаараҿы иҟоуп Павел Волков, Тиери Кергруак, Витали Џьениа, Инар Нарманиа, Асида Ҳәԥҳа, Амина Џьонуа. Урҭ афотоҭыхра апрофессионалцәа, иара убас аҟазара знапы алаку роуп. Аиҿкааҩцәеи дареи еимадоуп. Инарышьҭуеит дара фотографиақәа иҭыҵхуа ла лахь. Нас лара ателефонқәа рҟны иаҳзаалшьҭуеит иарбанқәоу, нас доусы рыжәлар рахь зегьы ануп иҭырхқәа зынӡаны. Ҳара ҳахәаԥшуеит, ажиури иалоу зегьы хаз-хазы аҩны дыштәоу дахәаԥшны, абри аҟара балл иаԥсоуп ҳәа игәы иаанаго ықәиргылоит, абас ауп ишыҟоу. Витали Џьениа дырзааҭгылеит ԥасатәи актәи аконкурс аҳәаақәа ирҭагӡаны иаашьҭыз аусумҭақәа рҵаки урҭ рҿы иаарԥшыз арҿиареи. Аԥсабара агьи натиурморт ыҟан, портрет ыҟан хаз-хазы, уанрыхәаԥшуаз, иҟан даараӡа ирҵаулан иазнеиуаз. Абри аҟазара иадҳәаланы ҩнуҵҟала иааидкыланы уахәаԥшуазар, даара ҵакы бзиа ду аманы, ауаҩы игәы шьҭнахратәы иаднаҳәалаз рацәаны иҟалеит аҿар. Абра Гагрантәи ҭыԥҳакгьы абри апортрет аганахьала даараӡа бзианы лусумҭақәа уаҩы деигәырӷьаратәы, иарбан цәыргақәҵазаалакгьы иушьҭратәы убас хаҿсахьақәа ааларԥшит. Усумҭа ссирқәа ыҟан. Лаҵарамза 2021 шықәсазы имҩаԥысраны иҟоуп актәи аҩбатәи аицлабрақәа рҿы иалкаахо иреиӷьу аусумҭақәа рцәыргақәҵа, иара убас уаҟа аиааира зго алахәылацәа рыхьӡқәа ҳәахоит. Пять победителей получат специальные призы с фирменной символикой конкурса. Мы надеемся, что это будут очень хорошие, красивые призы. А главный победитель получит гран-при 30 тысяч рублей. Такой вот мы объявляем приз на сегодняшний день. Но, возможно, возникнут дополнительные специальные призы от тех спонсоров, которые захотят дополнительно наградить понравившихся им конкурсантов. Ари апроект аҽалархәразы арҿиаратә гәацԥыҳәара змоу афотоҭыхымҭақәа аашәышьҭларц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аԥошьҭахь. Иара убас ихарҭәаауа аинформациа шәоур ауеит аицлабра «Абхазиа в фокусе» иатәу асоциалтә даҟьақәа рыҟны. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гәгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.